Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi jahi nabi wal ali dusturakum ya ahlan darab wa ya ahlan batil wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus yang berhadir pada acara pagi hari ini, yang ulun hormati, yang ulun banggakan, para pejabat yang berhadir baik dari sipil ataupun militer, hadirin hadirat yang ulun banggakan, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu berada di dalam lindungannya Allah. Amin ya rabbal alamin. Hari ini alhamdulillah kita dikumpulkan di tempat ini karena keberkahan Nabi Muhammad SAW. Kita berkumpulan di tempat ini karena keberkahan Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habsyi. Hari ini panitia bermaksud, kita semua bermaksud untuk mengingat, untuk mengenang bagaimana sosok mulia Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habsyi. Tahun ini 1443 Hijriah adalah tahun yang ke-110 kali haulnya Al-Habib Ali. Karena Habib Ali Al-Habsyi meninggal tahun 1333 Hijriah. Maka hari ini, tahun ini, haul beliau haul yang ke-110 tahun. Kita berkumpulan di sini karena keberkahan sidin. Kita berkumpulan di sini karena adanya ikatan hati dengan beliau, sehingga Allah takdirkan kita kawa mengingat dan menghadiri acara haulnya beliau. Hadirin sekalian, Al-Habib Ali sahibul maulid yang mengarang Maulid Habsyi ini, beliau adalah keturunan dari sepasang orang yang saleh dan salehah. Abahnya beliau bernama Al-Habib Muhammad bin Hussein Al-Habsyi, sedangkan mamanya beliau bernama Hubabah Alawiyah binti Al-Habib Ahmad Al-Hadi Al-Jufri. Abahnya dari Al-Habsyi, mamanya dari Al-Jufri. Kedua-duanya orang saleh, kedua-duanya saleh dan salehah. Maka kemudian menghasilkan anak-anak yang sangat-sangat soleh. Faktor keturunan ini sangat mempengaruhi kepada kepribadian anak. Faktor keturunan ini pian mempengaruhi benar. Kebanyakan apabila mama abahnya baik, anaknya baik juga. Kebanyakan, bukan semuanya. Banyak kayak abahnya baik, umahnya baik, anaknya buntet. Punyakah? Kada menutup kemungkinan, tapi nang kebanyakan tuh bila abahnya baik, umahnya baik, anaknya baik pulang. Sebagaimana bibinian maulah agar-agar, bila tuangannya kanas, agar-agarnya berbentuk kanas. Bila tuangannya iwak, agar-agarnya berbentuk iwak. Nah kayak itu juga kakak anak tuh. Bila umma abahnya baik, insya Allah baik juga. Tapi kada menutup kemungkinan mama abahnya baik, anaknya jadi orang jahat.
kada menutup kemungkinan wal'iyadzubillahi min dzalik tungarannya anak jadi fitnah, anak jadi cobaan, anak jadi ujian. Ada yang sebaliknya pian, abahnya buntat, umahnya buntat, anaknya alim. Ada. Ulun pernah baca sejarah kayak ini. Ada mamanya jadi pelacur. Tahu lah pian pelacur? Bahasa kita lahong. Umahnya jadi lahong. Abahnya ini jelas dah, kada jelas abahnya. Siapa abahnya? Pokoknya abahnya ini banyak. Siapa nang benuang? Ada paong benih siam, ada benih mayang, macam-macam paongnya campur jadi satu. Anak siapa tuh kada tahu. Tapi si bibini ini ketika inya menyadari gawiannya salah, gawiannya salah, inya sadar dalam hatinya, ya Allah, ya Allah, ya Allah, cukup ulun nang salah. Cukup ulun nang salah, ya Allah. Anak ulun nang berdua baading ni jangan lagi salah. Beliau dikaruniai Allah anak 2 orang lalakian. Anak dari hasil abah nang kada jelas tadi. Inya jadi lahong, pas betianan berdua bisi anak. Terus inya ni malacur, malahong aja gawiannya. Anaknya nih makin hari makin ganal, makin hari makin ganal. Tapi lihat, inya mendidik anaknya. Anak si lahong tadi dimasukkannya kedua-duanya ke pondok pesantren. Anak lahong ini dimasukkan ke pondok pesantren. Sekalinya ganal, anak si lahong ini jadi ulama besar. Berdua baading jadi ulama besar. Berdua baading jadi ulama besar. Bayangkan, anak seorang pelacur jadi ulama besar. Kenapa? Berkat pendidikan. Jadi kadang menutup kemungkinan mama abahnya jahat tapi anaknya jadi orang baik. Ada aja contohnya kayak itu. Ada aja. Ya Allah, luar biasa lah. Cuma kebanyakannya bila mama abahnya baik, anaknya baik juga. Itu kebanyakan. Mudahan kita diberi Tuhan anak soleh-solehah berkah. Pian membisi anak soleh-solehah untung benar. Pian ni nang membisi anak lah. Ni minta maaf lah, nang kada baanak minta maaf. Nah, ni nang baanaknya, nang baanak kandung, bukan anak pintaan. Anak kandung. Spesial ulun berbicara bab anak kandung. Kabar gembira bagi pian nang bisi anak kandung khususan. Kabar gembira yang luar biasa. Ketika anak kita beramal ibadat, maka secara otomatis pahalanya kita dapat. Misal kita bisi anak kandung menggawi sembahyang, inya dapat pahala, kita dapat pahala. Karena disebutkan al-waladu juz'un minal walid. Anak itu datangnya daripada kuitan. Maka apapun yang ada di batang tubuh anak itu ada juga keberkahan atau bagian daripada kuitan. Maka apabila anak berbuat baik, maka mama abahnya pun dapat pahala. Sebaliknya, bila anaknya berbuat jahat, anaknya berbuat maksiat, mama abahnya dapatlah, dosanya dapatlah. Jawabannya bisa dapat, bisa kada. Apabila si anak ini sudah dipadahi oleh mamanya, dinasihati habis-habisan oleh mama abahnya, tetap inya kada memakai, mama abahnya lepas tanggung jawab. Bila anaknya bermaksiat, dosanya inya seorang, mama abahnya kada dapat. Tapi apabila mama abahnya membiarkan, mama abahnya malihatakan, maka dosa nang digawi anaknya pun dibebankan kepada mama abahnya. Paham? Maka bisi anak tanggung jawab pian dunia sampai akhirat. Bisa jadi anak ni membawa keuntungan gesan pian, bisa juga jadinya anak membawa bala gesan pian. Tapi mudahan anak kita berataan membawa untung lawan kita dunia akhirat. Kalau sudah berbicara urusan anak barat ya, barat benar. Makanya ulun pernah mendengar salah satu ulama besar kita di Benua mengucapkan di akhir zaman, kata beliau, amun kawa kada kawin, kada usah kawin. Jersidin, mun kawa kada kawin, kada usah kawin. Oh kenapa? Guru jar alasannya ngalih mendidik bini, Jersidin. Akhir zaman ini ngalih mendidik bini. Banyak kita melihat bini orang alim nang kaya jablay juga putungan.
banyak kayak. Makanya bini tuan guru jar timbul bapakaian kayak itu pang sidin kada kau madahi bini lagi fitnah ngarannya bagi sidin. Mun kawa jar sidin kada babini kada usah babini. Kada kawa jua nih mun kada babini ha tapi jangan baanak. Kada kawa jua kada baanak ha tapi jangan banyak. Jadi pas saja dah program pemerintah itu 2 anak lebih baik. Ini pas untuk diprogram di akhir zaman. Soalnya anak kita nih ujiannya makin hari makin berat. Makin hari makin banyak fitnahnya kekanakan kita. Lihat orang bahari lah, orang bahari. Tempo guru-guru kita nan Tuhan. Itu kuitan-kuitan sidin bila mau mencilingi anak itu kekanakan tuh beranda ya mereka. Itu lo orang bahari. Kakanak nih hendak begawi napa-napa, nah aja yang kuitan. Itu aja, hinip langsung, ramai langsung. Tapi wayah ini kakanakan tuh cilingnya ha, nah ciling. Apa cangang ya? Anuinya kayak itu, way bakalah ya gabah ya, bakalah ya yo kita nah, kuitan hendak hentamnya. Wayah ini lain zamannya kalau fitnah dia zaman fitnah. Makanya satu-satunya cara supaya anak kita di akhir zaman nih jadi orang baik, di akhir zaman jadi orang baik, anak kita nih hanya ada 2 cara yang paling tepat. 1, jangan berhenti mendoakan anak supaya jadi orang baik. 2, masukkanlah anak kita ke pondok-pondok pesantren. Hanya itu menurut pendapat ulun nang bungol ini nang kawa mempengaruhi kepribadian anak supaya anak kita ini selamat. Kalaupun kada masuk pondok, sekolah umum juga, tapi arahkan sorenya, malamnya inya duduk di majelis taklim. Jangan lepas anak kita daripada suruhan duduk di majelis, suruhan duduk di mendekati para ulama. Jangan sampai lepas. Ikam nakai silahkan hendak sekolah umum, tapi jangan lupa duduk di majelisnya guru fulan, habib fulan, guru fulan, habib fulan. Disuruh tanggung jawab kita jadi kuitan. Jangan tahu maulah bisa benar, mendidik kada bisa, luput. Ngerti kah? Dengar lah telinga. Anak tuh dididik, jangan dibiarkan. Di akhir zaman ini banyak lalakian jadi dayus. Dayus bahasa Arabnya, Nabi menyebut la yadkhulul jannata dayus. Tidak akan pernah masuk surga orang nang jadi dayus. Siapa dayus? Orang yang tidak memiliki kecemburuan kepada pasangan dan anaknya serta saudaranya. Bini bamaksiat kureheng nyalake. Bini diangkut orang kureheng nyalake. Anak diangkut lalakian kureheng aja. Kada sarek. Sudah hayam hilang abut jare. Anak hilang tanggung lakian kureheng. Mana jurang anak pian? Tahu aja tulakan nyalawan si Anang. Hajar. Arai bener, anak dibuat lakian. Tu dayus ngaran dingin to. Dayus kada kau masuk surga pian. Dayus kada kau masuk surga. Biar pak amal pak ibadat. Junggang jungging sembahyang sunat. Nah, orang ni ratusan rakaat, ribuan rakaat, tapi lawan anak kada bisa mendidik. Lawan bini kada pernah cemburu. Diapai orang kah bini diukui orang kada sarek. Lalakian lah berhadapan mau ukui. Apa bini seorang nih kada suah sarek. Apalagi sawat bini disuruh buka warung jablay, kampanye buka warung remang-remang. Pokoknya aku merestui aja ikam buka warung remang-remang. Ini jelas lalakian nih kada kau masuk surga. Bini batangah malamanan kada guring lalakian mana-mana datang marudai lan bini seorang. Kada ada lalu kecemburuan dayus ngarannya. Biar pak amal pak ibadat haram inya masuk surga sebelum inya bertaubat. Banyak di akhir zaman banyak dayus, banyak buktinya banyak dayus. Ada ulun pernah tatamu lalakian bila bini bekerudung sarikinya Islam agamanya, tapi bila tulak ke pasar bininya hendak muruk kerudung amoknya bekerudung kada bungas sambatnya gitu bekerudung kada bungas. Jarnya bini ulun ni tak buka aurat kada tak biasa ikam jar mau hendak balaki lawan aku harus siap macul kerudung.
Ayo pian, untung kada tapalaki lan nginto. Kada pian tapalaki lan nginto pai tahu. Syukur pian makanya untung ibu-ibu acil-acil, ading-ading nang tapalaki lawan orang nang agamis. Hobi bakopiah, hobi bagamis, hobi batapih, hobi babaju koko, ketujuh baamal ibadat. Untung pian tapalaki itu untung. Apalagi tapalaki tuan guru untung benar. Ada kisah tuh bang, untungnya untung. Apalagi tuan guru, apalagi tuan gurunya rancak betapeh, untung banget. Ini biasanya ajar guru narancak betapeh, lo nambah salawar, tak banyak nambah betapeh bisa anak. Ujar juga, ujar. Karena betapeh itu elastis kan, praktis. Jadi tinggal singkai langsung, gitu. Nambah salawar kan talapah sedikit. Ujar juga, ujar. Nah, ini anak kita jadi untung, biarlah kabar gembira, gesan pian nambisi anak kandung. Anak kandung tuh pian didik baik-baik, inya beramal ibadat, inya baca Quran, inya sembahyang, inya baca maulid, inya baca salawat. Anak pian menggawi itu pian dapat pahala. Dia untung benar, untung banget nambisi anak untung. Adapun nang belum dikaruniai Allah Ta'ala anak, hendaknya bersabar. Sabar pian. Lakukan ikhtiar sebaik-baiknya. Terus bersabar dan berdoa, jangan putus asa. Karena pilihan ba'anak lawan kada ba'anak mutlak urusan Allah, bukan urusan kita. Pastikah orang kawin harus bisi anak? Kada. Karena ini pemberian memberi anak urusan Allah Ta'ala. Jar Allah Ta'ala mau ba'anak, mau. Jar Allah Ta'ala kada, kada. Behimat yang mengarasani, dia mau juga keluar anak. Dasar takdirnya mandul ya lah. 10 tahun sudah kita berumah tangga, tapi belum juga mendapatkan putra. Apa jawaban Roma Irama tuh? Jangan kau sedih, jangan berduka, mohon padanya dalam berdoa. Jangan sedih kedaba anak, mohon padanya dalam berdoa. Sabar, tetap berusaha. Apa ikhtiarnya digawi? Di antaranya nah ulun sampaikan amalan supaya lakas baanak. Lalakiannya disuruh puasa 3 hari, lakinya disuruh puasa 3 hari, bininya disuruh puasa 7 hari. Setiap hendak buka puasa membaca doa Rabbi, setiap hendak buka puasa membaca Asma Allah Ya Musawwir 21 kali. Hendak buka puasa baca Ya Musawwir 21. Dikit aja. Ya Musawwir, Ya Musawwir, Ya Musawwir, Ya Musawwir, Ya Musawwir, Ya Musawwir 21 kali sebelum buka puasa. Bila sudah bukaan berbunyi beduk atau alarm maghrib, pian buka puasa, tapi syaratnya kada boleh makan, cukup minum. Ibah tuntung pian minum banyu secangkir tadi langsung sembahyang maghrib. Habis maghrib hanya boleh makan. Amalkan itu untuk lelakiannya 3 hari puasanya, untuk bibiniannya 7 hari. Amalkan itu insyaallah biidznillah. Nang mana belum bisi anak, insyaallah dikaruniai Allah Ta'ala anak, insyaallah. Tapi sambil digawe di kamar puasa waraha dilihatakan gitu nya mau jadi bang sambil digegega mati kayak itu. Nah ini puasa wara 7 hari kada mau jadi juga gure digatok lah juga kada jangan nah nya mau sambil digawi-gawi juga nang kayak itu, paham kah? Nah dilihatakan mana mau jadi. Nah itu sarahakan imbahnya lawan Allah Ta'ala. Kembali ke manaqib Habib Ali. Jadi Habib Ali terlahir dari pasangan yang saleh dan salehah. Ketika Habib Ali lahir, kabar gembira ini dibawa abah beliau kepada gurunya abah beliau, yaitu Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Wahai guru, ulun diberi Allah Ta'ala anak, tolong pian berikan nama yang terbaik untuk anak ulun. Maka gurunya mengatakan, wahai Muhammad, berikanlah nama kepada anakmu dengan nama Ali. Insya Allah suatu saat nanti
ia akan mewarisi kewalian datuknya Al-Habib Ali bin Alwi Khalaq Qasam. Itu sudah dikasyaf oleh gurunya. Maka Habib Ali dingaranilah dengan nama Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Nang memberi ngaran orang wali paguruan daripada abahnya. Hadirin sekalian, ketika Habib Ali lagi halus berusaha Abah Sidin mendidik sedemikian rupa supaya anaknya bisa mewarisi gawian abahnya dan datuknya. Suatu saat abahnya beliau Habib Muhammad Al-Habsyi diperintahkan oleh Habib Abdullah bin Husain bin Tahir untuk berhijrah ke Mekah Al-Mukarramah. Apa ke sana? Berdakwah. Jar gurunya, Muhammad, ikam mulai hari ini aku perintahkan berdakwah ke tanah haram. Maka beliau pun di tanah haram dilantik menjadi mufti, ahli fatwa di 2 tanah haram. Nah, ketika sebelum berangkat dakwah, Habib Muhammad kebingungan. Kenapa kebingungan? Kalau aku tulak ke Mekah, siapa yang mendidik anakku? Ini yang dipikirkan Sidin. Nah, sekarang ke kita, bisalah kita mikirkan anak ya. Aku nih tulak-tulak jauh, sawatkah aku mendidik anak? Aku nih aur begawi terus di kantor, sawatkah mendidik anak? Aku nih aur menyasahi pahumaan, menyasahi kabut, menyasahi macam-macam, menyasahi dunia, sempatkah aku mendidik anak? Itu harus dipikirkan dia. Harus dipikirkan. Ada orang yang kayak ini nah, tulak hari malam, bulik hari malam. Anak tuh guring terus. Tulak anak guring, datang ke rumah anak guring. Ada orang kayak itu. Ya sampai anak kada pinando, ma aja, paman ini siapa aja. Abahnya udah sambatnya paman. Anak kada pinando, kenapa? Berangkat dari rumah jam 4 subuh, anak masih guring. Datang ke rumah jam 11 malam, anak sudah guring. Terus itu digawi bertahun-tahun sampai anak betakon wan umanya, ma abah ulun mana? Sampai lawan abah kada pinando. Ada orang kayak itu biar. Kita jangan sampai nang kayak itulah. Sisihkan waktu kita untuk anak. Sisihkan waktu kita untuk keluarga. Sesibuk-sibuknya kita mengurus pekerjaan kita, tetap ada waktu yang disediakan untuk anak dan keluarga. Jangan sampai sibuk terus, kada tahu di napa-napa. Ada waktunya untuk anak dan keluarga. Harus ada itu dia. Nah, kembali ke Habib Ali. Tatkala abahnya tadi hendak tulak ke Mekah, abahnya kebingungan. Kalau aku tulak ke Mekah, siapa nama mendidik anakku? Kalau aku meninggalkan anak ini jauh di tanah Yaman, di Hadramaut, jauh anak ditinggalkan ke Mekah, siapa yang mendidik anakku? Maka di tengah kebingungan itu, di tengah kebingungan abahnya mendapatkan jawaban dari gurunya. Kata gurunya, wahai Muhammad, la tahtamma bi tarbiyati auladik. Ikam jangan ragu-ragu, ikam jangan memikirkan urusan pendidikan anak-anak ikam. Karena mendidik anak ikam ketika engkau tidak ada, aku yang mendidiknya. Jadi jar gurunya abahnya Habib Ali, tulak haji ikam ke benua orang yang jauh-jauh, anak ikam aku nang maurusinya, aku nang mendidiknya. Ini ada jaminan, untung biar ada nama jaminan akan mendidik. Nah, kebanyakan kayak kita, mohon maaf, kayak ulun, kayak guru-guru yang lain, sibuk, kita kada sempat mendidik anak. Terus terang, kita kada sempat mendidik anak. Tapi jangan khawatir, kalau tugas kita ini kita laksanakan lillah, karena Allah, kita berdakwah untuk membetulkan umat Rasulullah, maka pasti Allah kada pacang berdiam diri. Allah tidak akan membiarkan anak kita kada dididik. Bisa jadi Allah ajarkan ilmu laduni kepada inya paham tentang agama secara langsung tanpa dididik oleh kita. Adakah contohnya? Ada contoh almarhum anaknya Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa. Pian tahu almarhum Habib Mundir
yang pendiri majelis Rasulullah. Habib Mundir itu orangnya super sibuk. Sibuknya Habib Mundir untuk dakwah ilallah, untuk mengajarkan umat Nabi Muhammad tentang ilmu-ilmu agama. Bahkan Habib Mundir masuk ke pedalaman Papua. Masuk ke pedalaman Papua itu pian, bayangkan 4 hari masuk di Papua, sewa mobil 50 juta. Karena Papua ini medan yang sulit. Mana ada orang bisi mobil di sana. Masuk ke dalam hutan, menyewa sidin pakai mobil nang bak tinggi itu. 4 hari 50 juta dia. Dakwahnya Habib Mundir. Kemana-mana beliau dakwah, malam ini, jam seini, jam seitu, dakwah, terus dakwah. Sampai kata beliau, aku tidak sempat mendidik anakku nang bertiga tuh. Muhammad, Hasan, Fatimah. Kalau ada salah namanya lah Muhammad, Hasan, Fatimah. Anakku nang bertiga tuh kada pernah aku didik. Kada ada waktu aku mendidik anakku. Tapi lihat, kalau pian melihat anak-anaknya Habib Mundir, walaupun abahnya tidak mendidik secara langsung, tapi lihat Allah nang bagawi. Allah mendidik dengan tarbiyatul ilahiyah, pendidikan dari Allah langsung. Anaknya Habib Mundir nah halus itu, halus lagi halus dulu. Pernah tulak ke majelis Rasulullah. Tiba-tiba inya kada ingat bawa kopiah kada ingat. Anaknya Habib Mundir kalau kada salah itu namanya Muhammad yang biasa ceramah tuh. Kada ingat bawa kopiah, dia halus, orangnya umur 7 tahun ke saat itu apa 8 tahun. Kada ingat bawa kopiah. Itu berdiam di luar. Kada wani masuk ke majelis, kada wani. Kada wani masuk ke masjid di mana abahnya berceramah, kada wani. Padahal kan jika anaknya Habib Mundir hendak masuk, siapa nama larang? Kada ada nama larang. Tapi karena tarbiyatul ilahiyah berlaku di dalam awaknya Muhammad, berlaku di situ, tatkala kada ada basang kopiah, nangis di belakang. Di luar sana menangisnya. Lalu ada jamaah memaraki. Ye, kok enggak masuk ke dalam, ye? Kan abinya ye ada di dalam. Abinya sedang ngajar, abinya sedang ceramah. Ayo kita antar masuk. Ndak mau. Muhammad ndak mau masuk. Muhammad malu kalau masuk ke majelis ndak pakai PC. Muhammad malu kalau masuk ke masjid ndak pakai PC. Muhammad malu Muhammad. Nangis orangnya. Akhirnya dibawa oleh jamaah. Ya sudah ye, kita beli PC dulu yuk. Dibawa nukar kopiah. Ditukarakan kopiah, dipurukakan kopiah, hanyar mau masuk ke dalam. Ujar Habib Mundir, aku kada pernah mengajarkan anakku seperti itu. Kalau pang misalnya, nak, ikam bila ke majelis jangan kada bawa kopiah. Kada pernah, kata beliau. Tapi anakku bisa saurangan. Di situ aku sadar, ketika dakwahku lillah, maka Allah memberikan ganjaran kepada aku. Anakku mengerti masalah adab dan tata krama yang langsung diajarkan oleh Allah ke dalam hatinya. Itu pian orang berdakwah tuh. Jadi jangan khawatir meninggalkan anak bini. Bisa aja Allah Ta'ala batur. Itu contohnya anak Sidin Muhammad. Ada lagi contohnya adingnya Muhammad, Hasan. Hasan ini pernah bangun guring terlambat sembahyang subuh. Sembahyang subuh berjamaah, biasanya bertiga ading tuh, Muhammad, Hasan, Fatimah. Sembahyang subuh berjamaah. Si Hasan ini terlambat berjamaah, 1 rakaat tertinggal. Selesai sembahyang, nangis terus. Ditakoni oleh Habib Mundir, nak, kenapa makan nangis? Hasan, kenapa makan nangis? Maaf abi, Hasan telat sholat subuhnya. Hasan ketinggalan 1 rakaat sholat subuhnya karena Hasan ngompol. Tekameh, guring tekameh. Ini namaulah Hasan mandi dulu hanya sembahyang sampai terlambat sembahyang subuh. Nangis pian. Yo, anak-anak kita adalah nangis kada sembahyang subuh. Dadak. Anak kita kada sembahyang subuh, kurehing kujihing. Malah digarak dibangunakan ya melawan. Buyak ma aja, aku bisa sembahyang seorang. Ujar. Anaknya Habib Mundir lihat pian. Nangis sembahyang kok. Tinggal sarakaat nangis. Itu anaknya beliau. Padahal kata beliau, aku tidak pernah terlalu seperti itu. Cuma
tarbiyatul ilahiyah masuk ke dalam hatinya. Pendidikan yang langsung dari Allah masuk ke dalam hatinya. Itu luar biasa ya. Sampai anak-anaknya beliau itu diceritakan oleh beliau. Anakku yang bertiga itu Jasidin, Muhammad, Hasan, Fatimah, itu nang dibicarakannya cuma Rasulullah. Nang dipandirakan hari-hari cuma kisah Nabi. Inya kada pernah melihat kartun Doraemon, kada pernah melihat Upin Ipin, kada pernah melihat sinetron macam-macam. Nang diputarnya kaset perjuangan dakwah Nabi Muhammad, film-film Umar bin Khattab, film-film Islami, itu yang diputarnya. Mainannya pun di dalam kamar pedang-pedangan. Kada ada istilah bemuturan tuh ada. Pedang-pedangan, ceritanya Nabi Muhammad perang Badar, Nabi Muhammad perang Uhud. Itu anak sidin. Anak sidin kayak itu pian. Aku menyadari, kata Habib Mundir, berkat dakwah yang dilaksanakan dengan niat ikhlas, biarpun kita kada sempat mendidik anak, pasti Allah langsung mendidikkan anak kita. Inilah yang dilakukan oleh Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Beliau langsung tulak ke Makkah, meninggalkan anaknya. Kada apa-apa, insya Allah sudah dapat jaminan. Jaminan pertama dari gurunya dulu yang mendidik anaknya. Dan buah daripada keikhlasan Habib Muhammad dalam berdakwah, ternyata ganalnya anak sidin jadi wali yang luar biasa. Habib Ali menjadi wali yang kewaliannya terkenal seantero penjuru dunia. Di mana-mana orang kenal dengan nama Habib Ali. Bahkan sebelum dakwahnya Habib Ali itu sampai, Habib Ali sudah mengatakan, dakwati ammatil wujuda kullah, kata Habib Ali. Dakwahku akan tersebar ke seluruh alam. Itu belum Habib Ali terkenal. Belum Habib Ali terkenal, dakwahnya sudah disambat sidin. Dakwahku pacang tersebar ke seluruh alam. Wa maulidi hadza intasyara fin nas. Dan maulidku, kata Habib Ali, menyebar ke seluruh manusia. Itu ucapan beliau. Maulidku pacang sampai kepada seluruh manusia. Sekarang lihat deh, ucapan Habib Ali beratus-ratus tahun yang lalu, wayah ini jadi kenyataan. Maulidnya Habib Ali sampai di mana-mana, sampai ke Kintab, sampai ke Sungai Danau, sampai ke Pandansari, sampai ke Jorong, sampai ke Asam-Asam, sampai ke Kalua. Di Kalua tuh bahari orang udah tahu Maulid Habsyi. Pertama kali Maulid Habsyi masuk ke Kalua itu bingung, orang-orang tua bingung. Waktu pertama kali masuk itu ke kampung kami, nang tuha ini gegerunung. Maulid napa pulang aja. Malah lain pada bahari. Napa mau bahari tahunya? Ya Rabbi balighul wasilah, ya Rabbi qussah bil fadilah. Nangin tuai tahu bahari. Salatullahi ma lahat kawakib ala Ahmad khairi marrakiban najaib. Itu aja nan tahu. Kada tahu nang kisah alhamdulillahil gawiyyi sultanuh al-wadhihi burhanuh. Kada tahu. Baya kami bawa bahari ke Kalua. Anolah aja bila di Aruhan jangan makai maulid nginto aja kalawasan. Rawinya banyak pang. Han, bahari kayak itu toh. Jadi wayah ini alhamdulillah sudah di mana-mana terkenal, di mana-mana orang tahu. Bahabsyian wayah ini kada jadi masalah lagi. Terbiasa. Bahari hahanyaran pian bah ada gesah Cuman nang bahari banget tuh kan lawas lagi sebujurnya Maulid Barzanji kah. Bahari lawas lagi. Mundi sampai jam 12 aja orang tuh bahari. Sampai nang jam 2 malam, apalagi macam Mi'raj di orang bahari itu. Bila bulan Rajab baca kisah Isra Mi'raj, itu baca kitab Dardir sampai kuntum. Orang bahari, tuan gurunya bagilir baca. Wah ini coba akan kayak itu tinggal ke orang bukahan wara. Baca sakitapan, kena malam besok langgar mana orang baca itu orang bahari. Tahu ini ada lagi papaling jam 11 ampihan. Orang bahari jam 2 jam ampihan. Karena istirahat parai satangah orang tuh bahari nyambat. Istirahat tuh parai satangah orang tuh nyambat. Bila pas parai setengah tuh keluar teh, kopi, lakatan keluar, parai setengah nyambung pulang. Wah ini mun sudah besusurung bulikan wara lagi orang. Ada orang akun mahadeng. Lain zamannya lain sudahlah. Wah ini lain zamannya. Nah itu ucapan Habib Ali.
Bahkan Habib Ali mengatakan kehebatan maulid beliau, waba yujammi'uhum 'ala Allah, waba yuhibbuhum ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maulidku ini, kata Habib Ali, akan mengumpulkan mereka mengingat Allah. Waba yujammi'u, itu bahasa Hadrami. Amun bahasa Arab normalnya wasayujammi'uhum. Tapi bahasa Hadramaut, waba yujammi'uhum 'ala Allah. Selagi mereka akan berkumpul mengingat Allah. Pakai maulid Habib Ali, orang berkumpulan mengingat Allah. Dan bahkan maulidku ini, kata Habib Ali, akan membuat mereka dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak orang nama amalkan maulid Habsyi, akhirnya inya menjadi Habibu Rasulillah, kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pilihan kekasih Nabi Muhammad berkat mengamalkan maulid Habsyi. Nah itu untungnya pian. Ini kawalian Habib Ali. Bahkan disebutkan oleh almarhum Kiai Hamid Pasuruan. Kiai Hamid Pasuruan beliau mengatakan Habib Ali Al-Habsyi itu adalah menteri keuangannya Allah Ta'ala. Ibarat bahasa perumpamaan, Allah Ta'ala itu presidennya, ibarat Maha Suci Allah daripada diserupakan dengan apa-apa. Ibarat Allah Ta'ala jadi presiden, maka yang ditunjuk jadi menteri keuangannya adalah Habib Ali Al-Habsyi. Pahamannya apa? Bila hendak di dunia ini hidup nyaman, urusan duit kada tapi ngalih, urusan ekonomi kada sulit, paraki Habib Ali Al-Habsyi. Kayak apa gurunya memaraki Habib Ali? Cara memaraki Habib Ali dengan cara bertawassul kepada beliau, membaca amalan beliau, mengamalkan nasihat-nasihat beliau. Apa amalan sidin? Tuh peninggalan sidin tuh maulid Habsyi, amalkan. Ibu-ibu misalnya di Yasinan seminggu sekali baca maulid Habsyi, bagus. Lalakian minta jua sekali seminggu kah atau sebulan sekali kah membaca maulid Habsyi, bagus. Insya Allah orang-orang yang mengamalkan maulid Habsyi dengan rutin, dengan istiqomah, inya pacang dimudahkan Allah Ta'ala urusan ekonomi. Ada pacang kesulitan duit pian, ada pacang amalkan ya maulid Habsyi. Kada pacang kesulitan duit pian, duit kada pacang paget di tangan pian. Nah, itu barokah, berkah. Ini kada mahal bio kada nek bujuran gini kada mahal bio kada. Pokoknya bila orang mengamalkan maulid Habsyi, hidupnya nyaman urusan duit, kada pacang dipersulit oleh Allah. Pian hendak hidup berduit kada lah. Pasti udah sama si gitar nih hendak banyak berduit. Jawab nang kada hendak berduit angkat tangan. Ada harapan. Memang duit kada dibawa mati, tapi mun kada berduit rasa mati. Ini sudah nih kada kawai, ini zamannya udah nih, zamannya. Maka supaya kita nih hidup berduit terus, berduit nyaman terus, duit sampai ke kita, amalannya memaraki Habib Ali. Barangnya salawat sidin kah nanti amalkan. Banyak loh salawat sidin, contohnya salawat miftah babi rahmatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah. Adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Itu kata Habib Ali, salawat itu bila dibaca sekali aja baca bisa bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku guru aja 100 sehari macam itu. Kada tatamu juga belum Nabi, banyak dosa bang. Masih belum bersih awak. Lawan biasanya cintanya kita tuh masih surut. Habib Ali itu menyebutkan mudah bertemu Nabi Muhammad, kata beliau. Asalkan ikam baca salawatku itu tadi, jurang berapa kali? Biar sekali mau tatamu. Asal cinta ikam luar biasa. Bacaannya sedikit tapi cintanya luar biasa. Ini namulah tatamu. Kita ini kada tatamu lantaran cinta kita masih surut. Ada lagi salawat Habib Ali. Allahumma salli wa sallim
ala sayyidina Muhammadin ghina'i faqri wa hayati ruhi wa sururi qalbi wa najati fid dunya wal akhirah. Salawat itu bagus benar diamalkan 3 kali tiap sholat fardu. Ya Allah, salawat dan salam limpahkan kepada Nabi Muhammad yang Nabi Muhammad itu menjadi panyugih kepakiran ulun, pencukup kepakiran ulun. Tuh mukaannya aja sudah gina ifakri, panyugih kepakiran, artinya memberikan kecukupan di dalam hidup. Wahayati ruhi, menjadikan hidupnya rohku. Amun roh ni pian mati, lapah manusia itu dipadahi. Tapi kalau rohnya hidup, nyaman urusan. Wasururi qalbi, penyenang hatiku. Wa najati fid dunya wal akhirah, penyelamat aku dunia sampai akhirat. Salawat Habib Ali juga banyak, salawat sidin. Tinggal kita hakun kada ma'amalakan. Nah, nang paling nyaman benar kita bahabsian. Bekelompokan ma'amalakan berjamaah rame bedarau. Nang paling ganal pahalanya ya nama huluwakan. Paling ganal pahalanya. Nah, siapa nama memimpin maulid kak? Pemulaan mulai Fatihah memimpin ya Rabbi salli ala Muhammad malaha fil ufki nuru kaukab. Bedarau orang menyahuti. Ini nang mahuluwakan paling banyak pahalanya. Coba aja kada ada nama mahuluwakan ranayan berarti kada jadi mace. Ada nama mahuluwakan, nang mahuluwakan ini paling ganal pahalanya. Inya mahuluwakan kebaikan, seberapa banyak orang mau empati inya, seitu pula pahalanya tanpa mengurangi pahala orang lain. Demikian pula pian menghuluwakan orang berbuat jahat, hati-hatilah, hati-hati. Kakanakan bisa nimbak buntut gara-gara seorang malah jari. Kakanakan bisa masang dadu gara-gara seorang malah jari. Hati-hati. Berapa banyak orang menuruti, seitu juga dosanya, ampun pian. Hati-hati. Nang jadi apa namanya? Jadi model-model di HP. No, pakai model pakaian itu dan ini, tapi pakaiannya yang tidak direstui oleh Allah. Pian mahuluakan, banyak orang menuruti, berapa banyak dosa jariyahnya pian. Dosa jariyah gin ada, kada tunggal pahala jariyah. Dosa jariyah gin ada. Pian malah jadi orang kada bakar udung. Ada nan nuruti. Nah, ya juga tak. Habis berataan. Orang menuruti banyak pulang dosa pian. Nah, kembali ke Habib Ali. Nih Habib Ali luar biasa kawaliannya lah. Luar biasa banget sidin. Sampai sidin orangnya bertamuan lawan Nabi Muhammad baikung. Bahkan beliau bisa membuat orang lain tatamu dengan Nabi Muhammad. Itu hebatnya. Wasil musil. Sidinnya sampai alhamdulillah. Yahdikumullah islahu balakum. Sidinnya sampai kepada Rasulullah dan kawa menyampaikan orang lain kepada Rasulullah. Itu hebatnya Habib Ali. Makom yang seperti ini ngalih pian dicari. Ngalih benar. Nah, sekelas Habib Ali ini luar biasa. Kagum kita dengan kewalian beliau. Luar biasa kewalian beliau. Maka hari ini kita berparak mengingat hidupnya beliau, mengingat sejarahnya beliau. Mudah-mudahan beliau nanti berkenan memberikan syafaat lawan kita yang banyak dosa ini. Akhirnya Habib Ali meninggal dunia pada waktu zuhur hari Ahad tanggal 20 Rabiul Akhir, Rabiul Tsani atau Rabiul Akhir tahun 1333 Hijriah. Tahun ini haul beliau haul yang ke-110 tahun. Inilah diantara uraian manaqib beliau, tausiah yang ulun sampaikan ala kadarnya. Mudah-mudahan berkat Habib Ali Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita. Berkat Habib Ali Allah jadikan kita hamba yang diselamatkan dunia sampai akhirat. Berkat Habib Ali mudah-mudahan anak cucu kita berataan selamat dunia sampai akhirat. Berkat Habib Ali mudah-mudahan kita nang cinta lawan sidin, cinta dengan Habib Ali, ketujuh mengamalkan maulidnya Habib Ali. Allah luaskan rezeki kita nang halal tanpa susah payah mendapatkannya.
berkat Habib Ali, berkat ada hubungan dengan Habib Ali, berkat kita menghaul Habib Ali, mudah-mudahan Allah Ta'ala mentakdirkan kita bertamuan dengan Nabi Muhammad sebelum kita meninggal dunia. Bahkan kita meminta kepada Allah, mudah-mudahan Nabi Muhammad datang mengambil kita saat kita sakaratil maut. Mudah-mudahan berkat Habib Ali kita dimudahkan oleh Allah masuk ke dalam surga bi ghairi hisab, berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan, minta redha, minta halal, minta maaf lawan pian-pian barataan. Demikianlah yang ulun sampaikan ala kadarnya. Terima kasih, doakan ulun, mudahan ulun sehat walafiat, panjang umur, selamat. Insyaallah habis ini ulun melanjutkan perjalanan ke Cantung Kota Baru. InsyaAllah boleh kena singgah di Kusan Hulu. Malam Selasanya InsyaAllah singgah di Asam-Asam, di tempatnya Pak Haji Sunarto, Pak Narto ya, InsyaAllah. Mungkin untuk umum lah acaranya di Sarwija Barataan. Malam Selasa tablik akbar di tempatnya Pak Narto. InsyaAllah lalaki bimini, mudahan kawa hadirlah. Ini dapat saya sampaikan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.